Akatswiri oyankhulapo akuti Michael Usi wangobalalika basi chifukwa chakuti pa 11 November mchaka cha 2024 Michael Usi atalengeza kuti sakapikisana nawo ku convention ya UTM yomwe izakhale pa 17 November mchaka cha 2024 ku Nzuzu. Anthu akuyankhulapo pa nkhaniyi. Akatswiri pa nkhani za Andale kapena kuti ma political analysts komanso anthu a mdziko la Malawi akufotokoza maganizo awo pa zomwe wapanga Michael Usi. Anthu ena atamva ganizo lomwe Usi wapanga akuyankhula kuti Michael Usiyu ali mu ulamuliro wa MCP. Zinthu zimene ife takhala tikuziyankhulaponso kangapo konse kukayikira kuti koma Michael Usi kwenikweni anthu ambiri azamuganizira kuti chani atakhala nokuti UTM akufuna aitaye atakhala kuti afuna atuluke UTM. Okay, tiyeni tikhalibe limodzi. Palinso kagulu kena akuti Michael Usi ali mu dilema, iwowa sakuziwiratu chomwe akuchita panopa. Mkuluyu akumazifunsa kuti kodi ndikakhala busy ndi UTM elections zindithera bwanji. Choncho ali ngati pakati pomwe akusowa kuti apange ndinso sakuona mtengo ogwira. Ena akuganiza kuti mwina issue ija yakuchipani omwe anthu amanena kuti akumukayikira Michael Usi pa nkhani ya Chilima chifukwa he was too quiet, osayankhulapo za imfa ya Chilima kungokhala chete, ndiye mwina akumazifunsa kuti koma anthu ine akandivotera. Mkuluyu mwina pena akumazifunsa kuti koma ngakhale mbali inayi ndikukakamira UTM, munthune ndine vice president under MCP, munthune vice president under MCP ukukoma vice president wandibebera uwo, ndiye munthuyu ali kakasi kuti bora vice president wa ziko kuyerekeza ndi kukhala president wa UTM. Sindingatheke kuti ndingojoina MCP completely, bwanji ndingolowa MCP ineyo basi nanga ndilowera kuti. Komanso vuto lake ndilakuti Mayas kono aja ndi anzawo ndidawapanga kuti akhale masapota enieni a UTM ku convention, ndiye pamenepa nditani. Michael Usi ndi obalalika kwambiri panopa wangoti kakasi. Mkuluyo ankaziwiratu kuti akakuluziratu zisankho ku convention, zikazangotero ndiye kuti zake zatha basi. Choncho ndi kwabwino kungozitaya pachiyambi pomwe kusiyana ndi kukagwa ku convention. 2025 Michael Usi sangakhale pa tikiti ya MCP chifukwa MCP agawana kale maudindo ndi zina zotero. Komanso mkuluyo ali pa udindo paja chifukwa cha imfa ya Chilima, otherwise vice president sakanaulawa. Anthu ambiri akulankhula kuti Michael Usi chimene akuchita sakuchidziwa. Anthu ambiri akukondwerera ndi Michael Usi kutuluka mchipani. Anthu ambiri akukondwerera ndi Michael Usi kuzitaya za UTM, akuti ankasokoneza UTM. Inuyo maganizo ano mukuganiza motani? Michael Usi ankasokoneza de UTM? Michael Usi ankamanga de UTM? Nanga Michael Usi ndi suspect? I mean, ndikati suspect ndikutanthauza kuti ndi suspected wa Chilima. Dzina langa ndine Sam Mavita. Ndimapanga ma videos osiyanasiyana Andale. Ndi khumbo langa kuti nkhani iliyonse muzimvesesa. Chitani subscribe kuti musamaphonyane ndi zinthu zabwino zambiri. Tikaonani mu video yotsatirayi.